maani talittarfeqarpoq. Nunarput aatsitassarsiorfittut pilerinarunnaariartorpoq. Pilerinarnerulernissaali anguniarlugu aatsitassat pillugit politikerartariaqartoq SIK-mi siulittaasoq isumaqarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqartut ajornanngippat aatsitassarsiornermut tunngatillugu Inatsisartut tamarmik isumaqatigiissutit ukiuni tulliuttuni 20-ni pilersaarusiortariaqartut qanoq politikkeqassanerlutik. Pingasunngornermi marsip arfineq-pingajuani, tassa arnat ulluanni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunarput aatsitassarsiorfissatut pilerigineerutilerpoq. Tassami Kalaallit Nunaata aatsitassarsiorfissatut orniginassusaa 2013-imi annertunerusimagaluarpoq soqutigineqarnerpaat akornanniissimagaluarami. Maannali nunarsuarmi aatsitassarsiorfissatut piukkunnaatillit akornanniigunnaarpoq. 2013-imi Kalaallit Nunaat aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerpaat arfineq-aappaattut inissisimagaluarpoq. Ukiulli sivikitsuinnaat ingerlanerini, tassa 2016-imi soqutigineqartut 55-iattut inissisimalerpoq. Tassa nunat soqutigineqartut 48 ammut qaangerlugit inissisimalerluni. Kalaallit Nunaata aatsitassarsiorfittut orniginassusaa annertunerulersinneqaqqissappat politikerit suliassaqangaatsiarput. Politikerillu aatsitassat pillugit ukiunut 20-nut tulliuttunut politikkimik siunnerfilersuisariaqalersut sulinermik inuussutissarsiutillit siulittaasuata piumasaraa. Piffissami matumani Kalaallit Nunaat aatsitassarsiorfiunngilaq. Aatsitassarsiorfigineqarnissaalu aatsitassarsioqatigiiffinniit ornigineqarpallaarani. Siullermik assorsuaq uggornarpoq taamatut avataaninngaanniit aatsitassarsiorniarlutik soqutiginnittut appariarsimanerat. Kalaallit Nunaata aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerata appariaateqarnera assigiinngitsutigut peqquteqartinneqarpoq, soorlu Kalaallit Nunaanni akileraarusersueriaaseq, royalty tassa akitsuusiineq, avatangiisinut inatsit. Ataatsimut oqaatigalugu aatsitassarsioqatigiiffiit Kalaallit Nunaanni aatsitassat pillugit qanoq politikkeqartoqarneranut paasinninneq. Maannakkut naalakkersuisooqatigiinngortut isummerput imaluunniit isumaqatigiipput isumaqatigiinngissutiginiarlugu uranimut tunngasoq. Isumaqatigiinngissuteqarnissamillu isumaqatigiinneq sunniuteqangaatsiarsorineqarpoq. Assersuutigalugu arlaannik aatsitassarsiorniarlutik qinnuteqarunik. Taannalu aatsitassarsiorfik uranitaqalaarpat. Taava naluaat taamanikkornissamut soorlu piiaanissamut assersuutigalugu qinnuteqassagaluarunik qanoq isummertoqassanersoq. Taassumaannarluunniit aatsitassarsiorniartut soorunami nalornilersissavai. Nalornisoqalersinnaaneralu sulisitsisuniit ilimasuutigineqarnikuureersimavoq. Vi har nok forventet, at Qisuariaateqartoqarumaartoq naatsorsuutigisimavarput. Isumaqatigiinnginneq pillugu taamatulli annertutigisumik kinguariaateqartiginera tupaallaatigiilluinnarparput. Det kommer bag på os. Kalaallit Nunaatalu aatsitassarsiorfittut soqutigineqarnera appariartuinnartinneqassanngippat sukumiisumik eqqartueqatigiittoqartariaqarpoq. Men det er et klart signal om, at Matumani tikkuunneqarpugut ajornartorsiutip qiterpiaa pillugu aatsitassarsioqatigiit peqatigalugit ataatsimut eqqartueqatigiinnissamut. Bedre sammen, sådan at Grønland Eqqartueqatigiinnerlu ukiunut 20-nut tulliuttunut aatsitassarsiorneq pillugu siunnerfiliiffiusariaqarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqartut ajornanngippat aatsitassarsiornermut tunngatillugu Inatsisartut tamarmik isumaqatigiissutit ukiuni tulliuttuni 20-ni pilersaarusiortariaqartut qanoq politikkeqassanerlutik. Nunatta aatsitassarsiorfissatut piukkunnarnerulernissaa anguniarlugu Naalakkersuisut sulissuteqartut aatsitassarsiornermut naalakkersuisoq oqarpoq. Nunatta piukkunnarnerulernissaa anguniarlugu nunat allat aatsitassarsiornermi nunatsinnut unammillertuusinnaasut nunattalu assersuuffigisinnaasartagaasa aatsitassarsiortunut sullisseriaasaat qanoq innersoq Naalakkersuisut maanna misissortikkaat aatsitassaqarnermut naalakkersuisoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Qanoruna iliorsimagamik uagutsinninngaanniit immaqa aningaasaliiffigineqarusunnerusarpat taamaalilluta unammilleqatigiinnissaannut taakkua unammillernissaannut nunattalu orniginarnissaanut aamma aqissuussinnaanut taamatut inississinnaavarput. Tunniuteqarnermi sulinerup, suliaqarnerup qanoq sukkatigisarneranut misissuivugut, nunattalu taakkua akornanni qanoq inissisimanera aamma misissortigu. Taassuma saniatigut aamma akileraaqarnikkut assigiinngitsutigullu inissisimanigut misissuataarlugit aallartisarpugut. Taamaalilluta nunatta taakkununnga nunanut unammillertigisatsinnut tulluusarluta aammalu immaqa pitsaanerulernissatsinnut anguniagaqarluta inissinnissarput suliariniassagatsigit. Aatsitassarsiornermik immikkut ilisimasalik Ujarassiooq Ole Kristiansen maanna Skype-ikkut attaveqarfigaarput. 2013-imi nunarput aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerpaat arfineq-aappaattut inissisimagaluarpoq. Ukiulli sivikitsuinnaat ingerlanerini, tassa 2016-imi, soqutigineqartut 55-iattut inissisimalerluni. Ole, tamanna qanoq ilungersunartigiva? Tassa taanna assut ilungersunarpoq. Tassa imaakkami ulluinnarni aatsitassanik maani misissuisartut pisinnaanngillat Naalakkersuisunut imaluunniit pisortaqarfinnut assigiinngitsunut maalaarutiminnik apuussissallutik assigiinngitsut pissutigalugit. Taamaattumik uani una misissuineq pingaaruteqarluinnarpoq imaakkami selskabi tassuuna atertitaanngikkaluarlugu maalaarutigisassatik saqqummiussinnaagamikkit. Taannalu misissuineq sukumiisorujussuuvoq, tassa inuit tunuliaqutaasut pikkorilluinnartuupput aammalu Kalaallit Nunaat kisiat misissorneqarnera nunarsuaq tamaat misissorneqarpoq, tassanilu Kalaallit Nunaat uuttorneqarluni ajorseriangaatsiarsimasutut. Aap. Ole, nunarput aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerata apparnerani suliffeqarfinnut aatsitassarsiorusuttunut qanoq kinguneqarpa? Tassa ukiuni kingullerni malunnarpoq aatsitassani nunatsinni misissuisorusunneq appariarnikuusoq. Ukiuni makkunani taamaallaat annikitsuinnarnik misissuinerit ingerlanneqarput. Pisariaqarluinnarpoq ukiuni tulliuttuni aatsitassani qalluiffinnut nutaanik pilersitissagutta. Taava aatsitassanik ujarlerneq annertunerujussuanngortariaqarpoq. Ullumikkut immaqa ukiumut 100-milu missaani taamaallaat atorneqartarput ujarlernernut. Kisianni tassa annertunerujussuarmik inissinneqartassaavoq. Taamaattumik neriuppunga una tusarluarneqarumaartoq. Nunarpummi aatsitassarsiorfittut soqutigineqarnera qaffanneqassappat politikkikkut qanoq iliortuartariaqarpa? Tassa ullumikkut ingerlatseriaaseq oqimaatsorujussuuvoq, bureaukratiskiulluni, tassa allaffissornerujussuulluni, taamaattumillu ingerlanniakkat kingusinaarlutik aallartinniarneqartarlutik. Isumaqarpunga eqqaanerussumik periarfissat takkukkaangata sukkanerusumik, uumarinerusumik periaaseqarsinnaanerput taanna amigaatigigipput. Taamaasiorsinnaasuugutta periarfissat massakkut qaangiutereersut iluatsinngitsoortut immaqa iluatsissimassagaluarput. Ole Kristiansen, qujanaq periarfissaqaravit. Lars Emil Johansen namminiilivinnissamut isumaliooqatigiissitami siulittaasunngornissamut sassarniarani ullumi tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Marlunnik atorfeqarsinnaanera pillugu piffissami sivitsortumi oqallisigineqarsimanera sassarniarunnaarnini pillugu nalunaarummini tunngavilersuutigaa. Lars Emil Johansenip marlunnik atorfeqarsinnaatitaanera Inatsisartuni qinigaanerup misilinneqarnissaanut ataatsimiititaliami amerlanerussuteqartunit tallimanngormat akuerineqaraluarpoq. Maannali Siumumit innersuunneqarsimagaluarluni siulittaasunngussanani Lars Emil Johansen nalunaaruteqarpoq. Kalaallit Airports A/S nutaamik siulersuisuni siulittaasortaarpoq. Savalimmiormiu Johannus Hansen siulersuisunut siulittaasussatut immikkut ittumik ataatsimeersuarnermi marsip pingajuani toqqarneqarpoq. Taamaasilluni siulittaasuugallartoq Aviaja Lyberth Lennert taarserneqarluni tullersortinngortinneqarluni. Johannus Egholm Hansen mittarfeqarfinni ingeniøritut sulinermi periusissianik suliniutinillu ineriartortitsinermik misilittagaqareerluni maanna Kalaallit Airportsimi siulittaasunngortinneqarpoq. Ullumi marsip ulluisa arfineq-pingajuat tassaasoq nunani tamalaani arnat ulluat. Naligiissitaanissaq pillugu arnat sorsuuteqarnertik ullumi matumani malunnartittarpaat. Sorsuuteqarnerli sammissanngilarput. Tassami timersuut CrossFit ullutsinni tusarsaaleraluttuinnartoq arnat peqataaffigilluartarpaat. Timersortoqartillugulu arnat angutillu naligiipput. Timersornissaminut piareersarpoq. Kivittaagassaami oqitsuinnaanngillat. Nina Skydsbjerg Jacobsen crossfitsertarpoq sungiusimalluarlugulu. Uanga arnaanerusutut misigisarpunga oqimaatsunik kivittaarisinnaagama, soorlu nammineersinnaasutut misigisarama maani træneraangama. Crossfitsertartoq nukkassimaqisoq ukiut sisamat matuma siorna aallartippoq. Maannalu ima pingaartitsigivaa allaat timersuutissani taskimini piareersimatittuaannartarlugit. Timersortillunilu isikkoq pivallaarnagu assoroorsinnaanissaq pingaartippaa. Crossfitsertaleramali isikkora eqqarsaatigivallaarnagu taamaallaat susinnaanera taanna ilungersuutiginikuuara. Aaku crossfitsertartut allat. Taakkua ilagaat 45-nik ukiulik Birgitte Høegh Lyberth. Ulluni makkunani nunarsuarmi crossfitserluni unammisaqattaarnermi Nuummi CrossFit Inuami unammisaqattaaqataapput. Birgittellu crossfitserneq ulluinnarsiutigilernikuuaa arnaassutsiminullu sunniuteqarnerarlugu. Imminut tatiginninnera annertusisarami crossfitseraangama. Misigisarama peqqinnartut inuuneqalertartunga taamatut. Maani CrossFit Inuami peqataasartut arnat amerlanerussuteqarput, tassa 73 procentit missaanniittut arnaammata. Taamaattorli arnat angutillu tapersersoqatigiilluartarput. Det er en stor pærevælling. Akuleriaartorujussuupput, naligiissitaasutullu oqaatigineqarsinnaapput. Arnat angutillu akornanni unammisarput, sungiusaqatigiittarput, tapersersoqatigiillutik aamma ikioqatigiillutik. Nina suli kivittaariuartuarsinnarpoq. Ullumi arnat ulluanni arnat pisinnaatitaaffimminnik sorsuuteqarsimanerat Ninap nalunngilluarpaa. Taamaattorli ullumikkut nammineq inooriaatsimini malugivallaarneq ajorpaa. Maluginikuunngisaannarpara naligiissitaannginneq. Ila soorlu annerullunga imaluunniit minnerullunga angutiniit uanga soorlu inituallaanngilaq taanna uanga inuuninnut. Ataaserlu qularnanngilaq. Tamatta naligiippugut. Qassinilluunniit ukioqaraluarluta, qanorluunniit isikkoqaraluarluta, arnaanerluta, angutaanerluta apeqqutaanngilaq. Ami. Nunani tamalaani arnat ulluata pilersinneqarnissaa Københavnimi 1910-mi arnat ataatsimeersuarneranni aallartisarneqalerpoq. Siullerpaamillu 1911-mi arnat ulloqartinneqarput. Ruslandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Moskvami arnat ulluat aamma nalliuttorsiutigineqarpoq. Naasullu ullormi tunisaalluarput. Праздник, все хотят. Sulinngiffeqarnerup nalaaniippugut, kikkullu tamarmik arnat asasatik pilluaqqorusuppaat. Angutillu pinasuartumik naasorsiniarput, tulipaanit ukioq manna tunisaalluarput. Все только тюльпан дарит. Женщина. Russit præsidentiat Vladimir Putin TV-kkut arnat ulluani aamma pilluaqqusivoq, arnallu tapersersorneqarnissaminnik isumassorneqarnissaminnillu pisariaqartitsisut præsidenti angutinut oqaaqqissaarivoq. Всё, чтобы наши любимые. Tamannalu pisariaqartinneqarpoq. Ruslandimimi angerlarsimaffimmi nakuusertarnerit inatsisitigut unioqqutitsinertut isigineqarunnaassasut Inatsisartuniit, tassa Dumamiit, aalajangerneqaqqammerpoq. Женщины, к большому сожалению, Ajoraluartumik ullutsinni arnat angerlarsimaffimminni toqqissisimanngillat. Надеюсь, что сейчас все наши попытки. Arnalli ulluanni arnanut qujassuteqarniartut naasunillu tunniusserusuttut imaaginnavissimapput. А я так уважаю, тоже вижу. Aatsaat taama inuit amerlatigisut ullormi uani takuakka. Ukiut tamaasa naasorsisaraluarpunga. Suna pissutaanersoq naluara, kisianni nunami aningaasarsiornerup pitsanngorsimanera pissutaasinnaavoq. Afghanistanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kabulimi napparsimavimmut saassussisoqarpoq. Peqqarniisaarniat Islamisk Statikkut sakkuttuui nakorsat sullisaanik atisalersorsimallutik napparsimavimmut isaapput uninngasullu aamma sulisut saassullugit. Saassussinermi inuit 30 toqutaapput ikinnerpaamik 50-it ikiligaasut. Aallaasersortoqarpaluttoq tusaavara. Taava minutsit 10 qaangiuttullu qaartoqarpallappoq. Sianiinngilara susoqarnersoq. Ikiaroornartoq metamfetamin 540 kilo anngiortumik Australiamut eqqunneqartoq politiinit arsaarinnissutigineqarpoq. Australiami illoqarfimmut Sydneymut ikiaroornartoq umiarsuakkut Amerikamiit nassiunneqarsimavoq. Metamfetamin 540 kilo tuniniarneqarsimasuuguni 246 millionit dollarsinik isertitsissutaasimassagaluartoq AP allappoq. Inuit arfineq-pingasut politiinit tigusarineqarput. Qatanngutigiinni sorliuit? Angajulliliaasimaguit, akulliliaasimaguit, nukarliliaasimaguilluunniit qatanngutigiinni sorliunerit apeqqutaalluni inuunerpit sinneranut attuumassuteqartoq Amerikamiup psykologip, tassa tarnip pissusaanik ilisimasallip Kevin Lehmanip nassuiaatigaa. Atuagarlu taanna kalaallisuunngortinneqarpoq. Ataguli inuit qatanngutigiinni sorliunersut apeqqutigilaariartigit. Angajullersaajuvunga. Akulliuvunga. Nukarlersaavunga. Taakkulu qatanngutigiinni sorliunertik aallaavigalugu inuttut qanoq ittuunertik ilisimaaraat. Qatanngutigiit sisamaagatta taava nukkakka pingasut soorlu sianigisussatut, paarisussatut, taavalu inuunermut ilinniartitsisussatut taamatut. Akisussaaffimmik tigusisuuvunga tunniussisuullungalu. Nammineerusussusera. Aammalu aamma pequilaarnera. Nutarharik. Tipigit. Nutaarsuun. Karin, illit qatanngutigiinni sorliuit? Uanga qatanngutigiinni imaat nukarlersaavunga. Qatanngutigiit arfineq-pingasut akornanni nukarliliaavunga. Atuagaq qatanngutigiinni sorliuit Karline Blatzup nutserlugulu saqqummersippaa. Qatanngutigiinni nukarlersaalluni inuttut ineriartornerminut atatillugu apeqqutinik akissutissarsiornermini atuagaq iluaqutigisimavaa. Tassa immaqa imminut aamma ujartorakku taannartaa qanorpiaq isumaqartarnersoq. Taava atuagaq taanna nassaariataarnikuuara aatsaat taama nutseruminarunartigisumik takullunga atuakkamik qallunaatuumik taava pileritsaassimavara nutserniarlugu. Karline Blatzup atuakkap kalaallisuunngortinnissaanut tunngavissaqarluartutut misigisimavoq. Nalunnginnakku aamma Kalaallit Nunaanni qatanngutigiippassuaqartartoq. Pingaartumik immaqa 60-ikkut 70-ikkunninngaanneersunik. Taava ilai nalunngilara aamma paatsiveerusimaarnermik imaqartarpoq tulleriinnerup nassataanik. Taamaattumik qularinngilara arlaat tungaatigut iluaqusiissasoq. Qatanngutigiinni sorliuneq aallaavigalugu inuttut qanoq ittuunermut sunniuteqartarnera apersukkatta qularutiginngilaat. Suliffinnut sunniuteqarpoq aamma, suleqatikka sianigisussatut aamma misigisarpakka paarisussatut ilinniartissallugillu, suliffitsinni massakkut tunngasut soorlu. Tamatigut ilisarnaataasinnaasut uanniikkamik. Aallaammalaarsinnaasoq taavalu akisussaaffilik. Angajugaqqaninneq eqqarsaatigigaangakku. Tunuani toqqoqanikuuvunga. Taassuma immaqa siulliulluni soorlu makku aqaleqqaarnerit, aappaqaqqaarnerit, kunissueqqaarnerit tamakku. Tamaasa siulliugami uanga tunuani toqqorsimasinnaasarpunga angajoqqaanut taava immaqa inngileerannguulaarlunga uanga. Atuakkap qatanngutigiinni sorliuit kalaallisuunngortinneqarnera 500-nngorlugu naqiterneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta uteqqissaagut, ajunnginniarisi.